Phat jousen. Lungna tah a kahung le nangho jouse kamu le kamo kipa doh jengin loupi kasai, Pathen min kathangvah e. Pathen min kathangvah e. Sopite ho, jan hi chun nasatah in kanop lou sasa in eihung kisuminthang in ahile, eisuminthang a kisalel ho chunga kipa thu kahin sei masa e. Ajeh chu, jan hi chun kasei tan, video chu full in ngai leu chun ima jouse kicheh ding ahin. Eiho hi ithepnau, italent u hi aphalou lai lai hol ding, aphalou lai tah imu phat teng le ngah ding, aban ngai talou ding ti hi ichinau, ihabit u ahin. Hiche hi jeh a chu tuni avel a kahung din ngai ahin. Pathen jal in, Pathen dinpina kicheh tah photchetna in tuni chan gei in vel sei ding thu imacha Pathen in eiseidoh sah lou jeh in Pathen min kathangvah e. Jan hi chun VVIP card, security pass eikipe in, program mun a jong chu kanop le kalut ding, kanop le kapot ding, kanop phat phat a kavale thei ding card chu kakichoi ahin. Hijongle, jan hi nikho chu, nikho dang toh kibang lou ahi e. Eiho dinga kal le ha, lhiso nikho ahi jeh a chu, nidang toh kibang lou ahin, kanop nop a kachen thei, kacha thei nikho hilou chu kalunggil a kakihet in. Tumasang jong chun kasei in, ipi dinga hiche nikho khel khel chu gamvai pupa hungna dinga kilheng ham, ama lhen vang hiponte, alheng hon ipi jeh a lhen ham ti chu kalunga aumin, ana behseh jengin, kinoisena in kalai in, ken tuchung vang ka in a hi flag li kakitah ding, sangtah a ponbom kakhai ding tia chu status a kakoi le viral jengin, Doctor Hegin government officer khat in jong hitia chu seithei ahile ti chun, kasei lou lou chan gei asei uvin, na ahap be uvin, kei le Pathen kikah ahin. Hijongle khatvei ni chun lamkai ho a kon khat in thuphon nasatah in ahin sei kit tan, imai khai lou diu ti ahin hitai. Najah soh chu na. Hijongle taona kakiman in kalung sunga athi thei poi. Li khai ding chu discount kabol in khat toh Indian flag khat kakikhai a jan hi chun. Tuni jingkah chun kaladoh bep e. Sopite ho, jan hi pung 8 le akeh chet chun go hung ju in nasatah in. I gim bolna jouseu, i preparation i bolna jouseu, jan kho kho a i thiltoh jouseu zero ahi e. Hichea chun nalungthim uva ipi hung kilang am? Psalm number 127 verse 1. Insa Pakai pan lou le, asahon athon ahin. Khonga ho jong chu Pakai in angahpi lou le jan hah khovah maimai ahiuve. Kaloi ho decoration bol ho jan thum imu lou, jingkah pung 4 le akeh in kakichai beh uve tia message ahin lha u jan hi jingkah a. Pung 8 le akeh a chu go ju a kichai del na. Hichu meaning ipi kanam miten nahet uvam? Thilmo soso a igel uva idalhah jeng diu ham? Kei vang Pathen in chiva khun chi hin chiva. Agenthei hesoh ho le kang hin bel ho koma kimangchan tia isol ahi. Gari koimacha lhei lou hin security pa chu kahin kichoi a kei kahung lhei a chilai kahung lhei lut ahi. Sopite ho, Pathen in thu eiseisah in, phat akibichil tah jeh chun, phat eikipe lou, Upa Mangneo phat chu kakithup a. Chomlou kah minute 20 sunga thusei dinga kahung dindoh chun, ima jouse achom lamlam in kahin sei e. Phat dang banga pung 1 val eikipe le lungneng tah a isei diu, aning kah a isei diu hi chu. Hijeh chun thu kisei lah a chun ihin ngai uvin ahile, thuja kisei chu Pathen a kon mong mong hi akidang tave tina sang chun, minute 36 kisei lah a chun, 37 lah a chun, second 26 kah bou chu trim out ahung kibol in. Hiche chun inam sunga holing chu. Group jouse a na, kidang hi chu na le. Adang sese thu kisimdoh ho, Bible jong akisim in, Pathen kamcheng eiho a dinga thusei doh sa, gotwi daitwi hon jong nangho langa pangtai, kathilsem sa ahi ti ho gei jong iseidoh uvin. Jan hi go Jesu a thupi jeh jong iseidoh uvin. Amen, hallelujah, tia ipen diu hi chu. Na, ipi lungput mihem ihiu ham ti kichehselna ding chun, minute 26 chu, second 26 bouseh chu aleng jah jengin thudang akisei tapoi. Hichea 26 a thu kisei chu ipi ham, tua hi kahin lha ding ahin, ajeh chu kasei chen lou ahile, aboi lou ding iboi ding ahi. Hijongle, Hiche kah chu ahechen lou khat chun namu uva ahile, kei hiche laiya kadin hi pastor jong kahilou chu, nam natong jong kahilou chu mem. Government gazetted officer, specialist grade kahi chu. Nomsatah a kahin thei hi chu mem. Lo kanei e. Kaloinu jong losang ahi, noma kaum thei hi. Ibola chulai muna kahung kisugenthei a, tuni jong coat suit kanei hin coat suit kasil pon chi kasil e. Ajeh khol tangun sopite ho. Tuni khoa hichana kadin hi, ipi jeh a kadin ham, nahetthem lou um leng jongle ka number hi muntina um hi chu mem. Sadar Hills langa cycle accident pan jong phone neibol uva ipi lou kanei ham neitiu chula. Ka number kakhel lou chu mem. Thanlou langa buhsevei pan jong tulai buhse lou ahat penpen neisei pin tia neiphone u chula. Chia kathusei chu nahetthem lou um le neiphone thei u chu mem. Tulai WhatsApp um chula, lunggel dih nadei uva ahile, you can just text me. I'm not dangerous, I'm not harmful. Na, hepu chu nathot khel khau le mol naneh mai thei u. Keini thot khel jong le mol naneh lou diu chu mem. Ipi ati le hiche chu, chomcha khat kah chu nadop le leu va, ase lam lama thu sei ham. Keini dem u hilou chu mem. Ana dem u chu kei kahilou hi chu, hiche chu nakihet u ngai hi. Kei mihem kahi kasei jingin, jan hi mama jong chun kasei in, chonsetna dim alhinglel kahi bouve, Pathen in kading in ati jeh a kahung ding ji hi bou chu. Mihem kahi jeh in kei bana hung ding ho jong koi jouse jong seikhel um thei, seilhinglel jong um thei, avat jong um thei, aval jong um thei hina. Ahivanga hiche kah kah chu ihol pau chu Satan a kon ahi ti chu ihet u ngai hi. Sopite ho, hichea kahung ding hi thil bai hipon, mihem hina in kakingaisena thei tampi um jin. Hinla, Pathen in eipeh chihna le eipuihoina hoi kavein, galmite toh kaneo a pat a hung kivop kahi jeh u chun ning a kah kahe in, i future ding jong kicheh tah a kamu ahin, i nam sung u kaveuvin, tua tobang lungput nei ngen mihem atamjo ahiu jong kahe in. Ami a jat dangte jong kakivop in, mi a lah loute ahiu jong kakihet e. Kamu chen ahi e, mihem jong ihilou ham kati kom um ahi e. Iphatmo dan dan u chu. Lamkai tosot jeh jong ihepouvin, taona jong imang uvin, itaonau answer phat jongle answer akihi lam jong ihe deh pouve. Petition isep uvin, seithei sei Pathen ihouvin, kungbul houin ihouve. Pailhah ding anop phat le aphajo ding um le idalhauvin, thil khat chu ikilah jiuve. Jan hi jengin jong veuvin sopite ho, kei thusei sanga thupi jo thil tampi kidoh ding um chu mem. Boipi ding tampi um chu mem. Ijeh Modi hung jeh a itaona diu jong chu postpone ibol u ham. Modi chu thupi jo ham. I Pathen u chu ibel uva, aphat cha chu itaona iman jiu mong u hilou ham. Phat danga taona iman u le 11 a inei jiu hilou ham nampin jong. Koiho kasei ham heuvin. Janhi nilhah lamkai kahi ti hon, hou lamkai hon, pung 3 a taona nagon u chu mem, ipi jeh ham ati ahile Prime Minister pa program nangah uva. Ama phat chu na-oppi uva, alasa Pathen chu second a nakoi u hi chu. Prime Minister pan kin akichai jou a Pathen chu ikou uva, igahol maimai uva, mi 50 jong ilhin loupi u chu, kahet chu, video kei koma um hi chu. Bol lou phamo a ibol u hi chu mem. Keihon vang chilai a 11 a katao, nitin a katao kasubei pouvin. Tuni jat mama kadim u hi. Kadim thotho u hi. Sopite ho, koima dem kahi pouve. Pathen sei koima kakikou pouve. Koiman chiva eikou lou chu. Kalung sunga Pathen in chena ti jeh a kahin jui ahi. Sopite ho, kathusei jouvin. Pathen in lhagao, Pathen ahin amanchah lhagao chun. Pathen in ijakai manchah thei hi. Som lhagao, anganse lhagao chun thu ahung sei kit in. Tuni goju chu, na Pathen u nachung uva lunglhai poi, ama sanga nagel thupi jo um tan. Na gamvaipo pa hung jongle, Christian, Pathen houte nahinau akilang tapoi. Nasulang jou pouve. Christian nahi lam u amu poi. Chuteng le, martyrs athisa ho chu alhau ase. Sopite ho, tu jingkah in jong lamkai khat in, group khat a aseiyin. Jan hi Modi hung kon chet a, go hung ju chu vang chu Pathen a kon a lou sign khat hi tin kala in. Ache jou jou ngat tale kilom in tuchan a ju vang hi kalunggel kakhel tai. Ati chu. Ken, ipi jeh a go ju ham chu nahet khel jeh e kati chu. Modi hung ding douna go ju hilou ahi. I thilbol u, apoimo ding i poimo sah talou jeh uva, eiho gotna joh a go ju hi chu ihet lou ahi. Alhaseu ma hi, ken jong kasei hi. Kei pasal kahin, mihem khat kahin, kamo lunghan poi. Ka lunghang a ka noh vang vang chu, koiman alona jeh het lou ahi. Tua go ju le mo thema kichai lou ding hi alhase um ahi. Koi ho chunga lhase ham, nang le kei chunga lhase chu mem. Modi jeh hile kiche doh ding ta chu la. A meaning chu ima toh lou chu la. Sopite ho. Tua clip hi phaten na ngai uvin, na ngaisang in jong. Alhung kei na ngai diuva kahin tepna hiuve. Thu kisei doh ho chu Pathen a kon ahi, kei sei hilou ahi. Hiche kah hi explain kahin bol le ka thusei kachai ding ahi. Sopite ho, Lhagao, Pathen Lhagao in ahung vil louna ajeh chu ihe tauve, ihet uvin alou ham na. Hilai kah hi thupi. Chomkhat delay kibol ahi e. Ipi jeh inem atile itobang thil kidang. Prime Minister khat in gam khat a vil ding kiti chu thil neo hilou ahi sopite ho. Tuni kho a hung vil u hi, noplai nia hung vil le ilam jah jah ding u na. Pon jong ipha lhung kei ding u hi chu. Khatvei ngai kit uvo, first line kah chu thupi. Sopite ho, Lhagao, Pathen Lhagao in ahung vil louna ajeh chu ihe tauve, ihet uvin alou ham na. Delay kibol ahi e. Ipi jeh inem atile itobang thil kidang. Prime Minister khat in gam khat a vil ding kiti chu thil neo hilou ahi sopite ho. Hiche chu hile, ahol hah ponte group jouse um nante na kingai uvo. Na, athupi pen chu ipi ham tile, ipi jeh a ka question thudoh chu. Sopite ho. Hiche kah hin ngai uvin. Lhagao, Pathen Lhagao in ahung vil louna ajeh chu ihe tauve, ihet uvin alou ham na. Pathen Lhagao in ahi. Hiche chu apha ahi. Na, ajeh ihet u chu. Pathen Lhagao vilna sang ho le tahsan hon ajeh ihet u chu. Ken sei hih jongleng. Ajeh chu ipi ham. Pathen in angansei Lhagao chu nasei sen tah chu chulai a. Na, kei sei khel, kei sei dih man hita louva, Pathen in thuguh seipeh ding tampi, leiset thu tampi nahet diu va, kho aman asei nom lou. Pathen in ahung Lhagao vilna hi kasei jingin lekhabu a jong chun, veleu chun, The Confessions of the Fallen Angels, khat, Revelation of God. Thil ni hi chu, lekhabu a jong chun. Confession iti phat le, Lhagao gilou hon, tohgon phalou nei ho chu, anop adau a hung kiphong chu. Pathen seina ti chacha hung seipa chu khat ahi in. Pathen Lhagao hung vil phat le ngailutna thu, vangam thu, huhhingna thu, Lhagao mangthai thu. Na, ngailutna thu, ihung seipeh jiu, tilkhouna thu. Hiche leiset thil ho, galmite lungput sei ding chu, galmi hon ahou, a Pathen te mama chu, akan chom a nom a dai hung seipeh u chu. Hiche chu akidanna hi ve u, sum in achoh thei thil hilou ahi. Tulai tah in lekhabu khat kasim in, Mossad kiti lekhabu, Israel Secret Service. Asang penpen, Israel te secret, vannoi a hi Secret Service CID nasa pen ahiuve. Gam khat a, ajona diuva CID alhalut jiu khu. Athuguh hetna dinga khu millions of dollars asen u chu. Eihon tua galmite thuguh lunggel jouse na, chulai Pathen in, a Pathen te hung seisah u hi, sum in achoh jou lou thil hi chu mem. Nom naisai lou hi, anom adau hung uva, Jesu min a hung uva. Thudoh chu Pathen peh lou le, na Pathen un hiche chu eipe poi, kasei thei poi ati jeng u ahi. Hiche a hi thuguh tampi kihe, hiche thuguh ho chu hetlou a kho, tu August sung chu ve mong mong uvin. July, August chu. Na, July sunga jong chu Foothill Naga Coordination Committee hon, ilampiu German road chu hapta thum lhing ding eikha peh u chu na. Chu kalval a thil choi hung kipan uva, thil jat jat abol got u hi chu. Chuphat a eiho langa kona phaisung galut jong imu hi chu. Chuphat a ahung potdoh uva thu dang dang tampi kasei seng umlou hi chu, sopite ho. Thuguh kiti chu thuguh ahin, eihon hoiya thuguh chu ikibodoh diu ham. Pathen pan eipeh lou le. Hiche jouse seichen ding, hiti ipanlah ding dan u eiseipeh u, SoO extension ding chungchang thu, ima jouse Pathen in thuguh ihet ding dol jouse u eiseipeh u. Nangho hetlou ding, lamkai ho het ding asei loi um, lamkai ho hetlou ding evangelist te bou seipeh jong um. Hiche sei ding aum jeh a chu delay hi bou chu. Eihon delay ibol u hilou. Lhagao chun asei in kasei ding jouse, kasei chai phat teng le, na Pathen un nahung vil kit thotho diu ahi. Modi hung ding chu part of the many reasons ahi. Reason bouseh chu hilou in, reasons tampi lah, ajeh tampi lah a khat ahi. Tua chu question khat nadong u le, Modi chu kipah tah a nung che a, lunglhaisel a ham, eiho eingailut mong hinam ti question nabol leng. Eiho dinga lunggel anei mong mong hinam, henge akipah e, kakipah e ti e a Facebook page a. Ahivanga eiho dinga lunggel pha agel hinam ti question hi koi ham answer bol thei ding. Na, alungput chu, ahe ti um hi chu. Kathusei chu ngailhung leu chun, eiho dinga pha ham phalou ham ti answer jong kihe hi chu. Kaseidoh theilou hi chu. Hiche thuguh ho sei ding aum jeh a chu, Pathen in Lhagao chu amanchah a, Lhagao chu ama ahung proxy tiu te, aman aseidoh dinga neo behseh ho sei dinga ahin sol ahi. Eivil lou tina hilou ahi. Pathen vilna le umpina um jing proof ahi. Hiche chu kaseina lama example khat a Modi kahin sei le, Modi jeh bou a eihon thaneina inei uva, postpone ibol dan uva sei chu dihlou ahi, kanam mite ho. Achaina kasei ding ahi sopite ho. Hiti hi ahi. Taona tilouvin namaban u abing e. Hilai muna nanam pumpi uva nahung tao uva, na Pathen u vilna natahsan soh lou uva ahile, namaban u abing e ti hi message ahi. Pathen thupeh chu nagamsung sutheng uvin, kavilna nanam pumpi uva nahetthem uva napom teng uleh, nanam u katun ding ahi. Koiham nam ngailu lou, nam tun ding nomlou? Naum uvam, naum lou jeh uva nahung u chu. Hiche hi kei a ding bou hilou ahi. Inam pumpi ding uva ahi. Chulai hung vilpa hi Pathen Lhagao Theng, Pathen ama mong mong ahi e, ti hi nam pumpi uva ipom ding uve. Ahi mong mong ahi jeh chun, mihem thusei ho hi, seikhel seival um jongle, ahina chu mang deh lou ding ahi. Inam khamkho ding gelna uva ikhol thu ding u ahi. Hiche hi, tuni khoa kasei chen ahin, koi hile, Pathen Lhagao vilna lamjat chom chom a lunggel dihlou pu a, adem a, totnopna nei chu, achung thu ding jong kisei chai tha hi, ken vel sei pong katin. Hiche lunggel dih phalou va, video clip bol a, mi tampi lung suse mihem pa chun, nei call thei ahi e. Jesu minin kahin ngaidam e. Nahet khel ahi e. Chuteng le, hiche jeh a, Pathen in eivil nau hi a value nem deh lou ahi. Pathen in eitundoh lou uva ahile, eiho kitungdoh jou lou ding ahi, tu chungin jong akicheh sel e. Pathen mama ibel ding u hi, mun danga Pathen vilna aumpoi, inam sung uva. Chulai bou ahi e. Nampi dinga kitao jing, kihung khom jing e, hung uvin, koi chom hi pouvin, nangho GMFDI te ti ta hi uvin, keiho jong background chom chom a KBC EC abona kahung khom ahi uve, nang jong najao ahi e. Inam pumpi ding uva thilsoh hi pom tau hite. Pathen in kasei khel kasei val mai ngaidam hen lang, sopite ho. Lunglhadai pou hitiuve, kitilkhou jing u tiuve. Thil thupi a pen ding phat le hiche ho um ji mong ahi e, tin gel u hitiuve. Pathen in eiumpi jing uvin, eivil jing uve, ti hi he jing ute, kakipah e.